pasti mati. Orang kaya mati. Orang miskin mati. Raja-raja mati. Rakyat biasa mati. Presiden mati. Tukang gunting mati. Penerbangan mati. Panyairan mati. Jamaah mati. MC-nya mati. Qorinya mati. Ustadznya mati. Karena dulu kalau ustadz mati, siapa yang menentukan ceramah? Kada tahu, jar. Kita semuanya pasti mati. Mudahan matinya husnul khatimah berataan. Jangan sampai. اللهم صل على رسولك سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا وبركتنا ومولانا محمد. Asa tarawihan lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang di muka kurang semangat menyauti salam ulun nah. Yang menyauti salam ulun, ulun doakan mudahan cepat berangkat ke Baitullah. Yang kada menyahuti terpaksa ulun doakan semoga cepat berpulang ke rahmatullah. Amin terus, pecinta amin sama kalah dah lawan Prabowo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, yang nyaring insya Allah masuk surga badahulu. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala al-akhar, Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum rukka'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min atharis sujud dzalika masaluhum fit Taurat wa masaluhum fil Injil ila akhir ayat. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, "Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Wa qala al-akhar, "Ma min ahadin yusalli alayya illa raddallahu alaihi salam hatta arudda salam alaihi." Wa qala Habib Ali bin Muhammad bin Muhammad bin Hasan Al-Habsyi, "Wa hina baraza sallallahu alaihi wasallam min batni ummihi baraza rafi'an tarfahu ila sama, mu'miyan bidzalika rafi ila anna lahu syarafan ala man huwa sama. Wa kana waqtu maulidi sayyidil kaunain minasy syuhuri syahra Rabi'il Awal wa minal ayyam yaumal itsnain," ila akhir rawi. Yang ulun hormati dan muliakan para alim ulama, tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat, habaib, syaraib, dan juga para syarifah di mana pun berada, wabil khusus daripada PHBI ataupun panitia ataupun daripada ketua langgar Darul Amal dan juga segenap seluruh panitia yang jauh-jauh hari mensiapkan acara hari ini, mudah-mudahan diberkahi semuanya. Semoga yang hadir di sini dipanjangkan umur, disehatkan badan, diluaskan rezeki, sehat walafiat, panjang umur, tidak dimatiakan kecuali 3 hari lagi hari kiamat. Amin ya rabbal. Dan kita berdoa juga mudahan kita dapat rezeki yang berkah, banyak lagi barakah, bisa dipakai untuk naik haji dan umrah, ziarah ke makam Rasulullah dan juga makam Siti Khadijah, bahkan pulangnya bisa beli sawah, bahkan membeli mobil mewah, bahkan dipakai untuk menikah. Nikahkan anak lawan cucu. Dan juga kita berdoa pada malam yang mulia ini, malam 12 Rabiul Awal, di mana dilahirkannya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita sugih dunia akhirat. Sugih tujuh turunan. Kawa naik haji setiap tahun, umrah sebulan tiga kali. Yang kada sing duitan mudahan banyak bisi duit. Yang kada sing gawian mudahan banyak bisi gawian. Yang banyak bisi hutang, yang menghutangi mudah-mudahan kada ingat lagi. Amin pulang. Yang bujangan mudahan lakas kawin. Yang sudah kawin kada sing anakan, bahkan puluhan tahun setelah ini mudah-mudahan bininya hamil. Yang janda lawas banar kada sing kawinan, handak banar kawin, mudahan di malam ini dapat jodohnya. Amin ya rabbal. Wow, amazing. Alhamdulillah. Berarti sudah dua kali nih mendangari ceramah ulun. Malam ini yang ketiga. Doakan ulun lah, mudahan sehat walafiat. Kawa berdakwah istiqomah di jalan Rasulullah. Sebuting ulun ingat pesan Abah Guru Danau. Aku, jar sidin, kalau ke mana-mana tuh sebuting banar aja sidin paling takutan. Kenapa, Guru? Takutan amun dikawinakan urang. Maka MC tadi, masya Allah, merangkap sekaligus ketua panitia, jar sidin, ulun dipadahkan sidin bujangan. Masya Allah. Ini apakah ada isyarat tertentu lah sehingga pagi tadi bini ulun me-WA, ulun malam tadi temimpi pian, Ka ai, jar, menjulungi undangan, undangan pernikahan dan perkawinan. Setelah ulun buka, nama pian. Nah, apakah ini termasuk isyarat? Nah, Allahu a'lam. Tapi ulun ingat, jar Abah Guru Danau tuh, jangan kawin ke mana-mana. Ya, kalau cukup istri itu cuma satu. No, satu di Banjar, satu di Muara Teweh. Wow, amazing. Menambahi. Jangan, cukup satu saja. Kenapa kita jadi berbahagia? Mu'linatan bi kamalil bisyarah, wa ma min hamilin hamalat dzalikal 'am illa atat fi hamliha bi ghulam min barakati wa sa'adati hadzal imam. Kenapa jadi kita berbahagia? Lihat binatang, lihat hewan, tumbuhan, kayu, batu, bahkan ikan yang ada di dasar laut, mereka bergembira. Kenapa? Menyambut kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Abu Lahab yang jelas-jelas mati dalam keadaan kafir, dicap, tertulis, terukir di dalam tinta Al-Quran yang tidak bisa diubah sampai hari kiamat, yang namanya Abu Talib, yang mana Abu Talib ini luar biasa memusuhi Rasulullah. Setiap malam Senin itu dapat rukhsah, keringanan dari Allah, bahkan dari jari jempolnya ini maisap banyu susu. Berkat apa? Berbahagia dengan kelahiran Baginda Rasulullah. Ini yang kafir. Bagaimana dengan orang Islam? Maka itu, karena itu kita sebagai orang Islam wajib hukumnya berbahagia, dan hukumnya adalah wajib, sekali lagi, wajib sekali lagi berbahagia dengan kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niscaya kita dikumpulkan oleh Allah bersama dalam surganya. Amin ya rabbal. Kalau masalah bapintaan tadi, masya Allah, pian dapat 8 juta itu banyak, Pak. Kenapa? Itu asli bubuhan pian yang memalinya. Wow, amazing. Kalau 25 juta wajar, 17 juta wajar. Kenapa? Di pinggir jalan. Amunnya kada bari, halangi. Iya kan? Kalau pian ini asli, maka duit-duit pian itu penuh berkah nantinya. Kalau man jaa bil hasanati falahu asyru amtsaliha, siapa memberi satu, jar Allah, balasannya 10, apalagi untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niscaya siapa-siapa yang memberi di sini sugih berataan. Amin ya rabbal. Apa ujar Imam, daripada Ibnu Hajar Al-Haitami? Ulun ulang sedikit lah. Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah. Ujar Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, bahwasanya siapa yang menyumbang untuk acara Maulid Nabi 1 dirham, berapa? 85.000, maka berhak menjadi temanku dalam surga. Wow, amazing. Handak masuk surga? Yang handak masuk surga, angkat tangan. Yang handak masuk neraka? Yang handak masuk surga? Yang handak masuk neraka? Nah, ini bagus, kekanakannya respon. Babuhan sini jua malah makhluk-makhluk halus ini lah. Kagum ulun. Ya Allah, apalagi yang lamak tuh. Sesuai terbangunnya dum. SMA. Wow, amazing. Untungnya awak lamak, faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'isyatir radiyah. Siapa berat timbangannya masuk surga. Alhamdulillah. Ini ada jua dingai, nakai. Ulun takuni, siapa yang masuk surga? Baangkatan berataan, sekali seikung aja udah mandam. Gitu. Siapa yang masuk neraka? Mandam pulang. Eh, handak masuk surga kah, handak masuk neraka? Sekalinya menjawab, "Ustaz, apapun yang terjadi, ujar mama abah ulun, ulun wajib masuk tentara." Ini namanya kada nyam KTP, kada tapi pin. Kalau bubuhan ini insya Allah pintar cerdas berataan. Amin ya robbal. Cuma ulun harus mempasakan dengan judul kita meneladani akhlak, ajaran, serta mencintai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muara Teweh, 15 September 2024, 11 Rabiul Awal atau malam 12 Rabiul 1446 Hijriah, memperingati Maulid Nabi, Langgar Baitul Amal, Jalan Sarikaya. Oh, berarti banyak sarikayanya sini lah. Kiai Haji Guru Ahmad Sufyan Al-Banjari penceramah. Alhamdulillah, sama lawan sidin dengan janggutnya, Bang. Sidin, masya Allah, luar biasa. Kita doakanlah istri sidin mudah-mudahan sehat walafiat. Jamaah. Oh, jamaah. Kalau di wadah kami itu ngalih banar permintaan pian. Buhan pian ini luar biasa. Langgar pian ini nah keramiknya sampai taka atas. Kaganangan hotel berbintang lima di Makkah. Wow, amazing. Lampunya aja kayak lampu diskotik. Wow, amazing. Emasnya aja nah, andaknya nah di situ. Wow, amazing. AC-nya satu, dua, tiga, empat, lima, uma. Enam lah, mana syutingnya? Masya Allah, di dalam lah, rumah kaum lah. Kada, anu tuh, sound. Oh, tempat sound. Oh, asa handak ulun jadi tukang atur soundnya. Asa masuk di kulkas nih. Alhamdulillah. Berarti bubuhan ini alamat min sya'airillah, termasuk orang-orang yang mengagungkan syiar Allah yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bubuhan pian ini nantinya yang menjadi penghuni surga. Amin ya robbal. Ai, pian ini ada jua kasan maulid, ceramahnya Habib, sekalinya membari 2000. Ngambil nasi kotak lima. Ada yang bangat lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kasan maulid, ceramahnya Habib, sekalinya menyahuti, lalui jala, orangnya kadida. Jadi jar panitia, ini manusia kah kucing? Ada yang bangat lagi, Pak Haji, kita ngalih Pak Haji, bapintaan di kampung kita nih nah, di komplek kita nih ngalih. Udah, kita becatuk aja, sakit pang Pak Haji. Ya, jar sidin, kada apa-apa. Pian berapa Pak Haji membari? Aku kayak tahun dahulu membari. Jar sidin, berarti jar panitia, pian tahun dahulu kada membari, ya kayak itu jua. Astagfirullah. Jauh dengan teladan daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nih, langsung ambil. Kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahari, kalau misalkan diminta oleh para sahabat, apalagi orang fakir miskin, orang yang sangat berhajat, apa yang ada dibariakan sidin. Siti Fatimah radhiyallahu anha luar biasa jua. Ada pian urang ni nah kada sing makanan, sudah seminggu kada makan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wahai Fatimah, ulun kada sing makanan. Sakalinya apa? Sidin tuh kada tahu di dalam rumah Siti Fatimah tuh sama kada bemakanan jua. Lalu apa diambil sidin? Kakalung. Nah, kakalung sidin nah, jar sidin, jual kasan pian makan. Langsung ke pasar pian. Assalamualaikum, ini nah, ini nah emas atau kakalungnya Siti Fatimah. Siapa yang handak menukari? Ih, sekalinya ada sahabat mendangar, ah bujur nih jar. Daripada kakalung Siti Fatimah ditukari 100 juta. Wow, amazing. Jakanya duit kita wahini, akhirnya apa? Nah, inya aku tukari kada usah betawar-tawar. Akhirnya yang miskin tadi pian, masya Allah, nukar makanannya. Kemudian yang kaya tadi ini tahu ini adalah kakalung Siti Fatimah. Kembali, wahai Siti Fatimah, ini ulun bahadiah kasan pian. Tabulik lagi. Wow, amazing. Masuk langsung ulun lah. Tih, bubuhannya ini bagus asal apalnya ini. Ustaz lah membimbing, membimbing sebelah. Masya Allah, alhamdulillah, pina kurus nyawa. Ketahuan jarang saruan. Kada, ulun menunjuk diri ulun sendiri sebenarnya, ya Allah. Ulun ini lamak jua. Jadi jar mama ulun, jangan terlalu banyak makan, jar sidin, disadangi makan. Jadi ulun kada wani makan banyak-banyak di hadapan sidin. Sama lawan sidin lah, masya Allah. Alhamdulillah. Di waktu asyraqal, ujar Abah Guru Sekumpul, ujar Habib Ali Sahibul Maulid, itu Rasulullah hadir. Karena itu jangan maulu-ulu, jangan begayaan. Bujur-bujur baca asyraqal. Kaya buhan sidin tadi, masya Allah, asyraqalnya. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Semuanya. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Ma min ahadin yusalli alayya raddallahu alaihi ruhi hatta aruddas salam alaihi. Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa yang bersalawat kepadaku, maka Allah mengembalikan ruhku dan menyahuti salam kepada dia sampai jar sidin, Allah Ta'ala memberikan keselamatan lawan inya, sehingga Rasulullah itu yakin waktu kita asyraqal, waktu kita baca maulid itu Rasulullah hadir. Hakikatnya pian maadakan maulid ini, hakikatnya mengundang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulun sudah tahu daripada itu dari guru ulun, makanya ulun kalau waktu asyraqal tu behimat, jangan sampai seorang waktu asyraqal kada datang, kada masuk. Kenapa? Ini waktu mustajab. Ya Allah, ulun handak diisi rumah kaya urang jua. Alhamdulillah, 3 tahun kawin diisi rumah. Wow, amazing. Ulun handak banar bahaji, sudah mendaftar, tapi pian harus menunggu 35 tahun. Mati aku. Minta pulang lawan Rasulullah, "Ya Rasulullah, ulun ni handak banar bahaji, nang kaya apa caranya, tasarah pian." 2023 tadi, alhamdulillah, ulun kawa bahaji. Wow, amazing. Berapa harganya? 360 juta. Kenapa larang banar, Ustaz? Hotelnya semalaman urang baampat, harganya semalaman 40 juta. Sakali takijip, 40 juta. Asa rugi guring. Ada jamaah menyambat, "Mak, guru, larangnya 40 juta semalaman." Asa guring, asa rugi guru ai. Kalau misalkan guring di sini 40 juta, kada bakamih di tilam. Coba kan, pian bakamih di tilam. Tangkap urang banar ai. Ulun, masya Allah, duit tu ada ja pang, cuma kurang. Ya, kada banyak pang kurangnya, sekitar 300 jutaan. Tetapi alhamdulillah kawa berangkat haji. Makanya pian-pian yang belum bahaji, belum baumrah, waktu asyraqal tadi nah behimat banar. Yakin pian Rasulullah hadir. Apabila Rasulullah itu diminta, supan sidin kada membari. Wow, amazing. Ini nah, bagus banar kakanakan ini, masya Allah, ya Allah, suaranya bagus pulang nah. Maka sambil makan nah anggur nah. Asal jangan anggur Ustaz jadi ambil lah. Ini masya Allah, alhamdulillah. Ini doa bagus nah. Anak-anak siapa nih? Ulun sebutingnya titip, kena sekolahkan ke pesantren kah, atau misalkan ke sekolah umum, tetap dilajari masalah agamanya. Dan sekali lagi ulun titip lawan bubuhan ini, makhluk halus ini, jangan dikubur kecuali mati. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Ulun handak banar bisi mobil waktu asyraqal, behimat jua, ya Allah. Urang bisi mobil. Nyamannya kada kehujanan, nyaman kada kepanasan, ulun handak jua, kada lawas dapat mobil. Bahkan Waktu ulun belum kawin, waktu asa kah jua. Ya Allah, itu nang kucing beduaan, burung daura beduaan, itik beduaan. Masa ulun sorangan, ya Allah? Masa ulun bejodoh dengan tunggul, ya Allah? Ya Allah, ya Rasulullah, ulun handak kawin jua. Sakalinya alhamdulillah kada lawas kawin. Wow, amazing. Asa handak ulun berdoa kaya itu lagi. Cuma dengan itu jangan ditiru lah. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Asal jangan maulu-ulu. Ini tadi bagus. Tuh di wadah kami itu ada pian asrakalnya tatawaan selanggaran. Ini kada lagunya kaya ini nah. Ya Nabi salam, salam alaika. Ya Rasul salam, salam alaika. Ya Habib salam, salam alaika. Salawatullah alaika. Tatawaan pian selanggaran. Ada yang bangat lagi, lagu dangdut dipakai gasan asrakal. Ya Nabi salam alaika, tererere. Ya Rasul salam alaika, tererere. Allahu Akbar. Dikirimi ulun nah di grup WA, selanggaran tatawa, nah kaya apa Rasulullah handak hadir. Maulu-ulu. Ada yang bangat lagi pian. Kalau buhan sidin tadi bagus lah, ya Rabbi bil Mustafa. Ya Rabbi bil Mustafa. Di wadah kami itu pian, ya Rabbi bil Mustafanya ngeri banar. Mengikuti terbang kada kaya itu, kada pakai batis. Kalau kada pakai batis, ini melacung terbangnya. Ya Rabbi bil Mustafa, pa, pa, pa. Kontak langgar, Pak. Baligh maqasidana, tung, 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 tung. Waghfir lana ma madha, tung, tung, tung. Ya wasi'al karami. Kaitu pian penyairnya tuh, nah, langgar nih, asli nu kaya diskotik. Wow, amazing. A'udzubillah min. Nah, kemudian kenapa guru kita kada melihat waktu asrakal? Belum dilihatakan. Kenapa? Mata kita masih peh ipi ceh aca ek. Picak. Kenapa jadi picak? Kita ni katuju banar manyambati urang. Melihat awak urang lamak gabau, mau, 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 gajah bangkak. Melihat awak urang hirang, mau, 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 burit panci banar. Melihat awak urang tinggi, uma, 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 ai jalangsat, jalangsat, jalangkung. Kawan hanyar bagundul, nyanyiakannya dul, dul, tak, bagundul, tampar, tak. Ada bebinian pian, bubuhan kakanakan tu nah bebinian, inya guring sebantal lawan kawannya, eh sekalinya kutunya hijrah wadah kawan, sekali begaruk, uma jinya nih kutu tiga bigi, lalu terinspirasi maulah lagu, ting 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 gula batu, kariting banyak kutu, dijual pasar Sabtu, harganya 5.000. Ya Allah, nah menyambati urang katuju banar, duduk di pelataran, ya Allah, sekampungan dikisahakan sidin. Naudzubillah min, itu yang maulah buta. Ada jua yang maulah kada kawa melihat Rasulullah. Kenapa? Sombong, takabur. La yadkhulunal jannah man kana fi qalbihi mithqala dzarratin min kibrin. Tidak bakalan masuk surga orang yang di dalam hatinya ada kesombongan sekecil biji sawi. Biji sawi itu paling halus bahari. Kalau sekarang yang paling halus apa ya? Yang paling halus apa ya, Pak? Mesin. Paling halus apa? Pasir. Masih ganal. Ada yang paling halus apa lagi? Debu. Masya Allah. Anak samut. Pintar nah, cerdas nah. Masya Allah, sambil makan lah. Rupanya makan itu maulah cerdas lah. Wow, amazing. Ada pian kakanakan ulun. Yang paling halus, Ustaz ai, ada apa? Tungau. Tahu lah pian tungau? Sakalinya ada pulang seekong cerdas lagi. Ada guru ai yang paling halus daripada tungau. Apa julun? Kutunya tungau. Uma, jar tungau tu sudah kutu halus, ada lagi yang paling halus, kutunya tungau. Tidak bakalan, jar Rasulullah, orang itu masuk surga selama ada kesombongan di hatinya sehalus kutunya tungau. Nah, makanya jangan sombong, jar Abah Guru Sekumpul, yang maulah sombong itu di sini ada delapan. Ulun ambil dua aja dulu lah. Satu, yang maulah orang sombong tu bisa jua, Bu, hati-hati, Bu, karena kebungasan, mentang-mentang pambungasnya di Muara Teweh Tengah, di Kelurahan Lanjas, Lanjas, di Jalan Serikaya, mentang-mentang pambungasnya, kucing ja munnya tadingsir, kucing. Ya Allah, sombong, kada bakalan masuk surga. Mentang-mentang suara bagus, Allahu Akbar, Allahu Akbar, bar, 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 bar. Sombong, kada bakalan masuk surga. Mentang-mentang pemintarnya, segala apapun masalah dapatnya menjawab, lalu ai merasa pintar, kada bakalan masuk surga. Ingatlah pian kisah Abah Guru Sekumpul, kelas 3, kelas 2 handak naik ke kelas 3, sakalinya kada naik, gara-gara pertanyaannya ja antik. Guru Zaini ini kelas 1, semester 1, ranking 1. Pokoknya kelas 1, kelas 2. Nah, itu ranking 1 tarus. Kenapa pas kelas 3 handak naik ke kelas 4? Sakalinya apa jar Guru Seman Mulia, handak melajari akhlak, handak melajari batiniah kepada Guru Zaini. Wahai, Jai, jar sidin. Kita lisan aja lagi. Kalau misalkan tulisan, ikam dapat tarus menjawab. Jaga pertanyaanku baik-baik, jar sidin. Inggih, Guru, terserah pian. Jai, alhamdu kalimat apa? Isim, Guru. Hukumnya apa? Rofa, Guru. Alamat rofanya apa? Dhammah. Dapat sidin menjawab. Habis sudah pertanyaan nih. Yang namanya guru kan kada mau kalah biasanya. Jai, sekali lagi, jawab pertanyaanku. Amunnya ikam kawa menjawab, ikam pintar, naik kelas. Tapi kalau ikam kada kawa menjawab, ikam kada kawa naik kelas dan ikam beh ubu, eng ungu, L. Supaya Guru Zaini ini jangan sombong. Inggih, Guru. Mangani pertanyaan sidin. Amunnya pian kawa menjawab, maka Ustadz beri hadiah. Baik-baik, jaga. Berapa helai, berapa lembar bulu katiak ikam? Kalau kadida, buktiakan. Pertanyaannya kadida di buku, kadida di kitab. Berapa helai, Jai, bulu katiak ikam? Biar sawat jua mencabut, kada sampat jua nah menghitungi. Dapat kada? Kada dapat, Guru ai. Berarti ikam bungul, kada naik kelas. Ya Allah, gara-gara bulu katiak kada naik kelas. Wow, amazing. Alhamdulillah. Nah, kemudian yang kedua tuh akhlak sedikit lah. Kemudian kena terakhir, kalau pian berkenan, waktunya masih ada, ulun handak banar memberikan hadiah gasan buhan pian barataan, khususnya yang penggaringan. Yang penggaringan itu minta maaf, itu bukan karena napa-napa, tapi karena salah akhlak di dalam kehidupan. Insya Allah, kena amunnya ada waktunya lah, ulun terbuka hati, ulun padahakan sebagai hadiah dari ulun kasan babuhan pian. Ulun terus terang, 12 jadwal yang ulun cancel kasan bubuhan pian ini. Wow, amazing. Bahkan ada yang me-WA, yang maulah ulun sedikit hati, ya Allah, ini minta maaf ai, Bu Haji. Padahal ulun handak maistimewakan pian, Ustaz, handak memuliakan pian, Ustaz, mahadangi kedatangan pian, Ustaz. Inggih, Bu, minta rela ulun. Pian tahu ja kalo keadaan ulun, inggih, kada papa, ulun maklumi, alhamdulillah. Inilah yang terakhir tu kena, insya Allah. Mudahan pian merespon dengan baik. Ini hadiah dari ulun. Lanjut dulu lah masalah Maulid Nabi. Ini penting banar lah, khususnya kepada nih ading-ading berataan. Ujar Imam Ali bin Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, "Man a'zama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kana sababan li qiraatihi la yakhrujuna minad dunya illa bil iman wa yadkhulul jannah bi ghairi hisab." Siapa yang mengagungkan Maulid Nabi dengan sebab itu dia dibacakan di situ Maulid Nabi, maka tidak akan inya ini mati kecuali mati beriman. Mudahan kita mati beriman berataan. Kita ini pasti mati. Orang kaya mati, orang miskin mati, Jaksa. Mati. Presiden. Mati. Tukang gunting. Mati. Penerbangan. Mati. Penyairan. Mati. Jamaah. Mati. MC-nya. Mati. Qorinya. Mati. Ustadznya. Mati. Karena dulu, kalau ustadz mati, siapa yang menentukan ceramah? Tahu, jar. Kita semuanya pasti mah. Mudahan matinya husnul khatimah barataan. Jangan sampai nang kaya ada pian nah, bah, baca bah, la ilaha illallah. Siapa yang membaca la ilaha illallah, baik dakhalal jannah. Sakalinya apa jar abahnya? Balak, balak enam. Kenapa? Abahnya setiap malam bedum tarekat dumaniyah. Tahu lah bedum? Nah, naudzubillah min. Imbah itu ditanya oleh malaikat Mungkar Nakir, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Oh, ahli salawat, ahli salat, ahli pengajian, belajar. Ini pian tukang talqin betiga kada kawa menjawab. "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Ah, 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 ah. Ada jinet kah? Ada malaikat memadahkan kami bandar jinet. Tahu. Sakalinya apa? Benyala abangku. Bintang lo. "Wa man nabiyuka?" Siapa nabimu? Sasat nih. Siapa nabimu? Muhammad. Jangan sampai tobat pengajian sesat lah. Di Banjarmasin tuh ada, pian keluar sudah fatwa MUI. Apa kata-kata gurunya? Namanya Allah, wujudnya Muhammad, rupanya insan, three in one. Allah tuh kadida, nama aja yang ada Muhammad. Pernah nggak pian mendengar? Datang. Alhamdulillah kada sampai ke sini. Wow, amazing. Ada jua pengajian sesat. Kami bebuhan batiniah kada perlu lagi salat. Kalau kami meninggal dunia, kada usah dimandiakan, kada usah dikapani, kada usah dikuburakan. Andak aja di ruang tamu, hilang serongan. Sakalinya ada urang Gambut, tahu lah pian Gambut di Kalimantan Selatan ada Gambut kalau. Sakalinya ada pian urang Gambut itu pas meninggal dunia, ujar mamanya, "Andak aja abah ikam di ruang tamu, kena," jar abah, jar abah angkat kita hilang. Percaya banar si bungul nih. Akhirnya apa? Diandak di ruang tamu sehari kada hilang, 2 hari kada hilang, 3 hari sakalinya bau buruk. Sakampungan abut, datang TNI, datang Polri, sampai abut, sampai sarik Kiai Haji Khalilur Rahman yang waktu itu sidin menjabat sebagai Bupati Banjar. Nih jar sidin, siapa gurunya? Urang Banjar, guru ai, Banjarmasin. Telepon sidin Kemenag Kota Banjarmasin. Nih kiapa nih bubuhan pian nih, jarnya? Ada guru yang mengajarkan ajaran sesat, kada sembahyangan. Kenapa kada diatasi? Atasi, jar sidin. Harau pian, langsung diturunakan, termasuk ulun yang kena mamai jua. Di daerah ulun pian. Urang bulan puasa, puasaan, inya kada puasa. Kenapa? Yang puasa tuh inya bulan. Bulan puasa, yang puasa bulan, kita kan usah puasa. Nah, KTP kada tapi pintar. Wow, amazing. Akhirnya pian, ya Allah. Ada lagi di antara ajaran sesatnya itu nah. Ulun betakun lawan pian, bujur kada? Kalau ke kubur itu jar sidin, jangan membaca Yasin dan tahlil. Siapa yang membacakan Yasin dan tahlil, itu hukumnya haram di kubur. Urang baca Yasin dan tahlil kada boleh dikubur, jar sidin. Bujur kada? Bujur lah, Ustaz. Urang baca Yasin kada boleh dikubur. Iya. Salah bujur? Hah? Bujur-bujur nah. Urang baca Yasin kada boleh dikubur. Bujur salah? Ya, itu. Nah. Iya. Yang bahaji baumrah kada boleh ke tanah haram, maka tanah haram. Siapa yang handak bahaji, baumrah ni nah di Baitullah, qalbun Baitullah jar sidin. Yang namanya hati itu adalah rumahnya Allah. Bujur salah? Yuk, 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 biar nah disuruh berpikir. Salah bujur? Iya, pokoknya pian kalau menjawab salah, kada apa-apa jua, wajar aja, pian kakanakan masih. Iya kalo. Jadi pai buhannya tuh kada mau bahaji di sini. Bahkan ma pian yang sakit hati tuh mendengar rekamannya. Tuh Wali Songo jinya dikubur, hangus jadi tengkorak. Tuh Datu Kelampayan, iya jua hangus jadi tengkorak. Abah Guru Sekumpul jinya. Tuh kasihan banar si Amin lawan si Hapi datang ke sini minta tolongi supaya abahnya si Ijai jangan disiksa. Uma, ini gila banar ini abahnya ini. Kemudian lagi pian, ada kawanan kami ini kan polos banar betakun, jadi bah yang kada hancur selamat dikubur siapa? Haji Leman jar sidin. Tahu lah pian Haji Leman? Bos Barito kan? Kenapa jadi kada hancur? Karena sidin pernah beelang ke wadahku jar sidin. Oh, gitu lah. Nah, dia kada pernah beelang lah. Yuh. Naudzubillah min sasat, Pak. 2019 pas zaman corona sekalinya meninggal dunia jua ai. Jar sidin kan kami buhan batiniah kada usah dikuburakan, kena hilang sorongan, aput anaknya mengiau anak kai penjelajah. Tahu lah pian kai penjelajah? Itu amunnya ada urang meninggal timbul di banyu kah atau di mana kah, sidin yang ketuju banar maambilnya itu nah. Akhirnya pian inya ti subuh meninggalnya itu sore. Kami ini kada tahu lagi kisah magrib tuh kayapa. Ih, sekalinya datang jam 5 subuh jar, kawakah jar bawakan abah. Ya, silahkan. Siap, di mana? Serlok, nggih, siap. Datangi di Panglima situ kan. Kemudian lagi jangan laju-laju lah jar. Kita membawanya mulai jam 6 sampai terbit matahari, belum dimandiakan lagi nih. Di mana? Jar supir tadi kan, ulun membawa di mana dimandiakan, bawa ha ka pematang jar. Dalam hati jar supir nih mungkin ada masjid di situ, di situ dimandiakan, dikapanakan, disembahyangkan, sakalinya sampai pas ke kuburan. Nah, kenapa jar ini jar? Aja pian jar sana aja, ini urusan kami. Yang hadir waktu itu jar ribuan urangnya. Maka jamaah sidin ini ujar habar 2000-an. Banjarmasin sampai Hulu Sungai, Kalteng, Kaltim sampai Samarinda. Tahu di sinilah ada kah kerida nah? Mudahan ai kerida lah. Amin ya rabbal. Kalau ada lakasi bertobat sebelum ajal menjemput. Akhirnya jar, ya Allah, nih lubang sudah disiapakan, petinya sudah ada. Kalau kita kan kiblat menghadap situ kalau lah, jadi hadapnya kayak ini, kalau kan hadap kayak ini aja. Bakiam kayak ini, dah menghadap langit. Dimandii kada, disembahyangi kada, kemudian kapan tadi andak aja nah kayak alar Batman kayak ulun tadi. Ya Allah, sudah ya dikubur ya. Naudzubillah min. Ada berikutnya 2000-an. Makanya di sini misi ulun kenapa jadi ke sini? Ulun hendak menyampaikan itu nah dulu. Mudahan ya kalau ada yang di sini, mudah-mudahan taubat berataan. Amin ya rabbal. Wow, amazing. Tikas mana tadi ya? Kenapa ingat ke situ lah? Ingatlah, tikas apa tadi? Oh iya, mati dalam keadaan su'ul khatimah. Ada jua mati nah, sekalinya matinya kayak ini. Jar anaknya ini nak berzikir kalau julungi tasbih, sekalinya tasbihnya harus tepacul. Nah, kenapa abah nih julungi tasbih tapacul? Julungi pang duit, julungi duit sekalinya tapacul jua. Nah, mak, apa mak gawian abah mak? Setiap malam mak, sehingga ulun julungi tasbih tapacul, tagugur, julungi duit tagugur jua. Dah, babuhan ikam keluar dulu. Kunci sidin lawang. Bagamat. Imbah sampai pian, ini tajapai puting beliung, mati. Ya Allah, rupanya sidin setiap malam berzikir pakai puting beliung. Tahu lah puting beliung? Apa? Wow, amazing. Yamutul mar'u ala ma syara. Seseorang itu apa kebiasaannya mati. Kalau membaca salawat, Rasulullah yang hadir. Amin ya rabbal. Kalau gawiannya setiap malam balak enam. Nah, bebuat pembalakan ini datang. Naudzubillah min. Wa man nabiyuka? Siapa nabi? Apa tadi jawabannya? Muhammad. Ini ada jua, ding ai. Wa man nabiyuka? Siapa nabimu? Mobile Legend. Ayo, siapa yang ketuju main Mobile Legend? Ada kah? Hah? Oh, FF iya jua. Oh, itu iya jua. COC iya jua. PUBG iya jua. Itu sama, buntung ai, kada boleh. Hukumnya haram. Naudzubillah min. Busiah kena pian. Siapa nabimu? Naudzubillah min. Mudahan kita selamat berataan lah. Nah, melihat baju buhannya ni lah, serba hanyar, langgarnya hanyar, kemudian pakaiannya hanyar, grupnya hanyar, terbangnya hanyar jua lah. Berarti, oh, Kauli hanyar jua, pian hanyar jua lah. Masya Allah. Bajunya hanyar, hanyar nukar kah? Nukar waktu hari raya lah. Hanyar itu dipakai lah. Oh, sudah lawas ini. Sidin ini tawadu banar, luar biasa. Ujar Imam Ma'ruf Al-Karkhi, "Man hayya'a ta'aman wa jama'a ikhwanan wa awqada sirajan wa labisa jadidan wa tabakhkhara wa ta'attara hasyarallahu yaumal qiyamah fi firqatil ula ma'an nabiyyin wa kana ala illiyyin." Siapa yang menyiapkan makanan, nih Bu, kasar pian jua. Kemudian wa jama'a ikhwanan, mengiawi kekawanan, wa awqada sirajan, menghidupi lampu, wa labisa jadidan, pakaian hanyar, maka orang-orang ini akan dikumpulkan dengan nabi-nabi dan orang soleh. Wow, amazing. Makanya kalau ada peringatan maulid itu, usahakan kupiah hanyar, baju hanyar, gamis hanyar, kemudian tapih hanyar, langgar hanyar, rumah hanyar, bini hanyar. Bini lawas. Minimal tu baju hanyar betapas nih, kupiah betapas. Jangan setengah tahun kada sing tapasan. Imbah tagugur, ditambak nila urang, harau matian iwak nila urang. Nah, naudzubillah min. Wa ta'attara wa tabakhkhara, berminyak harum. Nah, kaya tadi nah ulun dikasai, nyamannya minyak harum ni. Ada jua pian, maaf lagi lah, awak sidin lamak, maka kada ba-AC di langgar tu, mana kada bakipas angin, uma sidin maangkat liwar banar. Ya Nabi, salam alaika. Ini bebanyuan ni basah berataan. Kawan di higa betiga handak pingsan. Wah, kenapa jadi pina raum? Pas ikam maangkat tangan tadi nah, asa lain inya manciumanku, asa raum panjana. Kenapa? Ketek bau masam. Bulu katiak kada sing tabasan. Panjang banar kawa di-rebonding. Maka kutunya kaya lipas sing ganalan. Makanya ujar Rasulullah, bulu mambulu tu sunat hukumnya ditatak, ditabas, kalau bebinian dicabut akai. Nih, katiak, termasuk gue bulu ari-ari, jangan sampai di grup WhatsApp tuh ada, di grup WA ulun dikirimi, gara-gara puluhan tahun kada sing tabasan, kada sing cabutan, sakali berhubungan badan, harau pian tabarikit, kusut pas tajerikit. Kada kawa dipacul, pian. Makanya kalau lakian sunatnya tuh dicukur, kalau bebinian tuh gue dicabut, akai. Yang penting jangan diselukut, jangan dibakar. Kalau dibakar kena bingung BPK, kamana menyimbur. Ngiung, ngiung, ngiung. Ya, nyimbur ke situ salah pulang ya kalau. Jamaah. Ini jamaah. Alhamdulillah. Nah, kaya apa kita supaya cinta kepada Rasulullah? Kita harus mengenal Rasulullah. Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Siapa yang mencintai aku, siapa yang menghidupkan sunnahku berarti mencintai aku. Siapa mencintai aku maka berhak bersamaku dalam surga. Mudahan kita masuk surga. Sedikitlah tentang Rasulullah. Wasi'al jabin, hasan sya'ruhu bainal jum'ati wal wafrah, wa lahul i'tidalu kamilan fi mafasilihi wa atrafihi wal istiqamah ila akhirawi. Rasulullah itu jar Pak Bu ai, bahwasanya sidin mempunyai ini dahi lebar, serasi dengan ketampanan wajah. Kemudian rambut sidin ini hitam mayang, rapi berbelah dua, tidak ada uban kecuali sekitar 13 atau 20 lembar. Makanya kalau ada yang memimpi Rasulullah, "Guru," jar, "ulun tamimpi Rasulullah, nang kaya apa ciri-cirinya?" Rambut sidin, guru ai, hibak dengan uban. Itu bukan Rasulullah. Siapa, Guru? Kai Lampir. Siapa Kai Lampir? Bininya Ninik Lampir. Kemudian Rasulullah mempunyai mata yang galak, alis sidin bagaikan bulan sabit yang terpisah, bulu mata sidin lentik, hidung sidin mancung kaya alif, sedangkan kita mancung jua, mancung yang tak dalam. Nih, pipi Rasulullah lembut, lebih lembut daripada sutra. Kemudian kulit wajah, kulit Rasulullah itu kemerah-merahan, bagaikan perak. Kemudian nih, mulut Rasulullah bagaikan huruf nun. Apabila tersenyum, kita melihat dalam mimpi hilang galau nestapa kita. Apabila Rasulullah berbicara, keluar dari celah gigi sidin yang renggang itu bagaikan kilauan intan mutiara. Ting, ting, ting. Sedangkan kita keluar jua cuma kuning, kuning, kuning. Dagu Rasulullah bagaikan lebah yang begantung. Janggut Rasulullah sekacakan panjang ti ke sini nah. Kalau ulun sengaja ulun tabas tarus, kenapa? Pernah trauma. Ada murid ulun, "Ustaz," jar, "ulun lihat janggut pian ini ingat sesuatu." Siapa? Habib kah? Lain. Kiai kah? Lain. Bapak ngapa? Kambing abah ulun. Nasib julung ini. Kemudian leher Rasulullah bagaikan kendi, tegak sidin. Kemudian nih, yang namanya dada dan perut Rasulullah ini sejajar. Nah, kayak ulun. Nah, sejajar lah. Kada tahan jua ulun. Kalau Rasulullah sejajar, kalau ulun ni wajar garuda, ganal parut pada dada. Kalau bebinian gadarut, ganal dada pada apa? Nah, ini penting ulun sampaikan jua, di Banjar tu ada pian di Pakauman Masjid Al Muttaqin bae. Jadi pas waktu sujud ada bebinian tu pakai mukena, nya bemasker lah, becadar yang waktu zaman corona kemarin tu. Nah, pas ibu-ibu tu sujud sekalinya inya ni diambilinya tas bebinian tadi, hilang pian. Bos ayam 20 juta. Naudzubillah min. Makanya hati-hati, kejahatan terjadi bukan karena niat pelakunya, tapi karena kesempatan. Waspada, waspada, waspadalah. Orang suruh aja tawa. Ini ya Allah pakai gamis. Ini pakai jubah bebinian, kemudian becadar. Ada jua pian masuk ke masjid, pas diintai CCTV dapat urang pian. Sekali dibuka harus sesengot. Naudzubillah min. Banyak makhluk jadi-jadian seperti itu. Jamaah. Oh, jamaah. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nah, jakanya ulun nah. Nah, kepanasan kisahnya nih. Siapa yang handak keringat ulun? Aduh, jujur banar. Sedangkan keringat Rasulullah atyabu minal misik, lebih harum daripada kasturi. Wow, amazing. Bahkan liur Rasulullah jadi obat, sedangkan liur kita jadi penyakit. Kencing kita bau hancing, kencing Rasulullah harum luar biasa. Siapa yang handak kira-kira ya, ulun imbah ini handak banar bakamih. Siapa handak kamih ulun? Sedangkan Anas bin Malik pian, waktu itu sidin nah pernah kehausan, melihat ada wadah diminum sidin nah. Waktu itu sidin meminumnya dasar dihabisakan sidin. Wahai Anas, di mana wadah yang kuandak di sini? Ada ya Rasulullah, tuh di belakang lawang, ambil jar sidin. Sekali diambil, mana isinya? Sudah habis ulun minum. Tahukah engkau apa itu? Kada tahu ya Rasulullah. Itu air kencingku, jar sidin. Wallah ya Rasulullah, tidak pernah ulun mencium aroma seharum malam tadi, dan tidak pernah ulun mencium harum daripada air yang di dalam wadah, dan tidak pernah ulun meminum selezat air yang ulun minum malam tadi. Wow, amazing. Kemudian lanjut lagi lah. Rasulullah lahir hari Senin, tahun gajah, di kota Mekah. Abah sidin Abdul, mama sidin Siti Ami, kai sidin Abdul Muttalib, paman sidin Abu Thalib, yang membantu kelahiran sidin Siti Asia, kemudian Siti Maryam, dan juga para bidadari yang lainnya. Yang mengasuhkan sidin siapa? Halimatus Sa'diyah. Yang menyusui pertama siapa? Suwaibah Aslamiyah, budak daripada Abu Lahab. Yang itu, Pak ai, gara-gara itu sidin setiap malam Senin diberi keringanan dan maisap susu nah Abu Lahab tadi di dalam kubur. Kenapa? Sidin mahadiahi Suwaibah Aslamiyah, engkau merdeka, jar sidin, dan susuiakan kamanakanku, jar sidin, sampai inya puas. Siap, gara-gara itu. Nah, makanya bagus aja maulitan tuh biar siapakan gasan gurunya susu. Ini kan banyu putih aja, ya kada usah ya, maulah lambat pulang. Maka susu tuh palah jangan diminum, dijapai aja nyaman. Oh, masya Allah. Terima kasih sudah. Memang ini yang minum-minum lagi kan bongkar turun. Tadi kan kisah aja. Ya Allah. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Intinya lagi, kelahiran Rasulullah ini apa gerang? Yang pertama, wa ma bu'istu illa liutammima makarimal akhlak. Wa ma bu'istu illa liutammima makarimal akhlak. Dan tidaklah aku diutus kecuali menyempurnakan akhlak. Mudahanlah satu, tambah cinta kepada Rasulullah. Yang kedua, akhlak kita diperbaiki oleh Rasulullah. Amin ya rabbal. Yang pertama, nang kaya apa kita bisa berakhlak kalau misalkan kita kada mau menuntut ilmu, belajar, mencari ilmu, badadangar kaya buhan pian ini. Nah, insya Allah bukan hanya dapat makanan, minuman, insya Allah ada aja yang pian bawa bulik, apalagi ibu-ibu. Biasanya maulid itu pasti membawa tas ganal-ganal. Ya kalo, Bu? Iya lah, Bu? Alhamdulillah. Apalagi nah pinanya bekotak nah. Asa handak maulah pantun. Boleh kada? Anak katak dimakan itik. Nah, baampat ja urang seberataan cakep tuh. Bahasa-bahasa. Anak katak dimakan itik. Kalau makanannya nasi kotak, tolong buatakan dalam plastik. Jangan kada ingat, ustadznya dibari jua. Kasihan kena ustadznya kada makan. Kada kawa guring ustadznya. Kaya dipuruk caku semalam tuh, 3 malam ulun ceramah kada disangui panitia ulun, uma kada kawa guring ulun sampai jam 4 subuh. Imbah tebangun harus subuh, nasib ja lagi julun. Disurunginya pakai kopi ja, harus tambah ya kada kawa guring. Siapa guru ya, guringnya nyenyak lah. Ya, itu. Alhamdulillah nyenyak ai. Ini panitianya luar biasa, diandak ulun di hotel. Wow, amazing. Maka tilangnya dua, ma aja udah hanya ada yang mengawani lah. Wow, amazing. Nah, kembalilah nih, banyak yang muda-mudi kalo lah, bagus nih nah. Khususnya ading-ading babinian. Kedengaran lah, Bu, di luar, Bu? Kedengaran, kelihatan lah, Bu? Berarti kacanya ini tembus pandang lah. Ulun kira pian ulun ja yang kasap melihat pian. Saya pian melihat ulun jua lah. Ini nah, penting ilmu, apalagi kekanakan kita dibawa. Ini ada nih, ngai, maaf nih lah, pian pernah lah di sekolahan. Kalau bahari itu zaman kami SD yang namanya lakian, binian, ini nah. Kalau lalakian tuh selawar handap, tiga sini nah, bebiniannya rok mini, ya Allah, 3 senti lagi kelihatan ibu kota. Ingatlah pian, pian menemui lah, adalah siapa ya yang seumuran pian menemui lah rok mini, selawar handap. Nah, kada menemui, kada sekolah kah pian? Jangan baru luar. Ulun menemui pian rok mini. Jadi ada bebinian dua nih, ding, dangari. Seorang sudah rok mini, sakalinya nah duduk bebirangkang kayak ini ha pulang. Nah, diandak di bangku. Jadi kawan ini pura-pura gugur polpen. Apa tuh kira-kira? Seekong pulang gugur polpen. Belima kawannya gue pura-pura gugur polpen. Buliknya langsungnya laporan lawan mamanya. Ma, kenapa ma kawanan ulun ma? Waktu ulun duduk bebirangkang ma ai, sakalinya bubuhannya pura-pura gugur polpen. Cengang pada ulun senyum. Nah, kenapa ikam kayak itu? Kenapa ma? Inya handak melihat cawan ikam. Iya kah ma? Iih, jangan lagi kayak itu. Untung ma ai waktu itu ulun kada becawan. Astagfirullah. Kada becawan. Pantas saya seberataan melihat. Naudzubillah min. Jadi, nih ada jua di nih pian nah, makan yang itu deh, insya Allah cerdas. Ada jua pian, ya Allah, kekanakan ini KTP, rancak jua dah ulun kisahakan. Ini penting jua. Hafalannya kada kuat, jadi imam di langgar, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin, alladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Takajut inya jua, ai inya kanapa nih? Makmum takajut jua, kanapa aminnya dua kali? Rupanya imam mahayabang, makmum tasumbalit. Supan sidin langsung ruku, rakaat kedua, cara mencari yang panjang, cari handap. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar. In. Jadi jar kakanakan babila tuntungnya. Sakalinya ada hafal di belakang. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wow, amazing. Nah, penting ilmu. Oh iya, sebuting lagi yang kada ingat. Ujar Imam Junaid Al-Baghdadi, syekhnya para sufi, "Man hadara maulidan Nabi faqad faza bil iman." Siapa yang hadir acara maulid, berarti imannya kuat. Wow, amazing. Alhamdulillah. Apalagi ulun lihat mata pian ini bilang tarang berataan. Lampunya kalau tarang lah. Alhamdulillah. Semangat banar ulun pakai TikTok, betambah bungas ulun. Filternya harat banar. Lentik mata ulun nah. Wah, tersalah anu sakali filter, filter bebinian. Wah, untung kada bagincu. Amunnya handak melihat channel ulun ada UAS NU, cari aja pian di TikTok. Demikian sekilas info. Ini ada pian nini-nini. Nini-nini ini rumah di pinggir jalan pian. Jadi waktu mobil kendaraan kadida, sidin kada menyeberang. Imbah ada kakanakan laju banar, ngong, ngong, ngong. Sakalinya nini ini beluncat pian, blok ya. Takajut banar kakanakan tadi. Untungnya anak buah Amang Rosid dikit lagi taranjah kandang ayam. Sangkanya dibulikinya ai lagi. Dasar nah inya menyebarang nini ni kada belihat-lihat, dasar nini goblok. Sakalinya jar nini apa? Ikam goblok menabrak nini, nini ja lepas. Sakalinya nininya handak bunuh diri. Oh, kenapa? Kai mati. Siapa lagi di sini yang membelai aku malam-malam? Siapa lagi yang beri rezeki? Padahal Allah sudah berfirman, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallah rizquha." Tidak ada yang melata di muka bumi kecuali rezekinya dijamin oleh Allah. Wow, amazing. Pian pernah lah melihat kuda nil? Di mana? Di TV. Di YouTube. Ganal lo awaknya. Ulun betakun, inya itu sekolah SD lah? Kenapa harus sekolah SD? Nah, rezekinya ada aja. Kita yang pintar punya akal ini kenapa seperti itu, handak bunuh diri? Ini hanyar pian di Banjarmasin, gara-gara cinta ditolak, bukan dukun bertindak nih, cinta ditolak, tali sapi maikat. Allah, gunting nah tali sapinya itu. Gara-gara pacarnya selingkuh, handak kawinnya lawan urang lain, akhirnya diikatnya nah, digantungnya mati pian. Ya Allah, naudzubillah min. Ada jua nih iman nih, nah, makanya iman ini penting banar. Di mana nih majelis ilmu? Di majelis maulid ini, nah, sedikit banyaknya insya Allah ada yang dibawa bulik. Kemudian ada jua pian nih lelakian yang belum kawin, siapa? Pian sudah lah? Belum. Pian? Penerbangan ini belum. Pokoknya pian kawin lawan penerbangan ini untung ding ai. Setiap malam pian ditapaknya. Ditapaknya di hati. Wes. Ini ada jua pian, ya Allah. Nah, handak lawan bebinian lalu ai me-WA beribu-ribu bintang di di langit hanya satu bercahaya. Beribu-ribu wanita yang cantik, hanya engkau yang kucinta. Oke, sekalinya biniannya kada apa. Sudah punya calon, membalasi beribu-ribunya bintang di langit hanya satu bercahaya. Beribu-ribu lakian hirang, ikam ja pelatatnya. Langsung ambil obat jidat, langsung muntah sekali 20 bigi, harat tergugur di jembatan, mati. Ih, naudzubillah min. Naudzubillah min. Ada jua nini-nini pian, dasar gue, luar biasa sidin, imannya kuat, meninggal kai. Cuk, minjam HP ikam pang, kasan apa? Ikam bisi lah SIM kuota? Ada. Kasan apa pian nih? Handak mahabari kawan pian kah? Maka kawan pian matian dah berataan. Kada, jar sidin. Aku handak membuka Facebookku, jar sidin. Kasan apa nih? Handak meubah status menjadi janda. Kabina ada yang handak, jar sidin. Muat nini dia. Sekalinya dasar bujur. Ada di YouTube tuh, nini, Pak ai, umur 80 tahun kawin dengan perjaka tingting umur 34 tahun. Wow, amazing. Lalu ditakuni, kenapa pian hakunnya kawin lawan nini ini? Aku ja lawan nini tuh asa tenang, asa tentram, asa damai. Apalagi melihat gigi sidin tuh, senyum sidin yang kilung tuh, bahagia banar aku ja. Nah, ayo pian. Kemudian takuni pulang nini tadi, "Nih, ini laki pian yang keberapa?" Jar sidin, "Alhamdulillah, laki yang ke-20." "Yang 19 mana nih?" "Matian sudah," jar sidin. Wow, amazing. Ilmu nih, ilmu. Nah, selanjutnya ulun betakun lawan pian lah. Boleh ai kalo lah betakun? Pak, boleh lah, Pak? Bu, boleh lah betakun? 10 menit aja nah, lagi nah. Ini hadiah ulun kasan buat pian. Isuk ulun bulik. Berelaan lah berataan. Ulun betakun lawan pian. Siapa yang kena asam urat dulu? Yang kena asam urat angkat tangan. Kita baiki akhlak kita masing-masing. Ibu, satu orang asam urat berat. Ngalih kalau bejalan dulu. Ada ibu-ibu jua, dua. Ada lagi supaya timbay aja berataan. Tiga, pian lah. Kena pian mewakili ulun lah. Mewakili ibu-ibu yang lain gitu. Jawab pertanyaan ulun. Pertama ulun takuni, pian yang asam urat, anak pian berapa? Dua. Di antara yang berdua tuh nah, sama boleh yang di luar, berapa anak pian? Mau tiga. Pian berapa? Mana tadi? Dua jua. Ada lagi? Pian yang bisi anak tuh, pian aja perwakilan. Di antara anak pian tuh yang ngalih diatur nomor satu, nomor dua? Nomor satu lo. Kenapa jadi urang asam urat? Itu sebabnya mengatur anak nih nah, dengan emosi sehingga kena di sini, masuk ke pikiran, masuk ke hati, kena asam urat. Supaya sembuh, nah, kayak apa caranya? Hilangakan batis pian. Eh, batis pian. Hilangakan asam uratnya itu dengan cara anak pian itu nah, direlaakan, diridhoakan, hilangakan pikiran sangkal, jengkel lawan anak pian itu. Jangan masuk hati, insya Allah ampih. Amin ya rabbal. Karena salawatnya ulun ijazahkan. Yang kedua, biasanya paling banyak nih, yang maag, yang maag angkat tangan. Satu, dua, banyak loh, tiga, empat, pecinta, tapi ini dua lah. Soal mungkin. Ini bisa komplain ulun nih. Jujur lah, Pak. Ada ulun nih dengan hati yang lapang, ikhlas, handak membari tahu ini nah. Oh, sejam lebih nah, ulun ceramah berarti habis TikTok ulun waktunya. Biar aja. Ada lagi yang maag, angkat tangan ibu-ibunya. Oh, banyak lah. Yang bapak-bapaknya angkat. Yang maag. Satu, dua, dua aja lah. Bu, kalau misalkan iya, Bu ai, nyaringi, Bu lah, nyaringi, pian aja jadi jawab. Bujur lah, Bu, pian maag itu, Bu, satu, kada pasian. Kada gampang menerima nasihat, kada gampang menerima apa jar urang, ngeyelan, biasanya sok pintar, sok harat, kada mau kalah. Bujur lah, Bu. Banyaknya, Bu. Separuh aja tuh. Bujur lah, Pak, kira-kira ya, Bu. Alhamdulillah. Hari ini pian kawa menyembuhakan, tapi pian sudah tuha jua, kada apa-apa jua meninggal ini. Eh, begaya, Pak. Sudah tak tuha itu nah. Yang kasihannya tuh yang anum tuh nah. Ulun ada bisi tetangga 19 tahun meninggal, maag akut guru ai jar. Murid ulun di pesantren kah, kadanya di MTs Kelayan jar. Jua. Jadi jakanya di pesantren ulun, ulun datangi Ijrailnya biar bakawan lawan sidin. Jangan membunuh murid ulun, ulun yang lain ja ikam matii. Ya, kalau ini murid ulun, ulun jaga, ulun doakan supaya panjang umur, termasuk buhan pian ini. Ulun doakan mudahan panjang umur. Kena tahun kena betamu lagi. Barang ai terserah ai di mana kita betamu ya Allah. Di sini kah lagi barang ai. Nah, atau yang kedua, urang maag itu ada kejadian yang terjadi yang menyakiti hatinya sampai wahini keingatan tarus. Nah, itu tuh sebabnya maag. Kesimpulannya urang maag itu dua. Satu, kada gampang menerima nasihat. Yang kedua, keingatan kejadian bahari yang menyakitkan hati sorang. Nah, ulun betakun yang tadi bapak ini, yang mana pian, Pak, di antara satu atau dua nih? Nomor satu kalau, Pak. Nah, pian harus menerima tarus nasihat, Pak. Ini penting. Makanya ujar pepatah bahari pasti pian tahu ya kalau lah. Kalau misalkan intalu, tahu lah pian intalu? Intalu tahu lah, Ding? Ding, telur tahu lah? Tahu. Dari mana? Dari ayam, bebek, burung. Dari apanya ayam? Tadi. Ini pantat orang Indonesia ya. Ini burit. Intalu dari burit ayam. Kalau telur keluar dari burit ayam, burit itik makan. Tapi biar telur, intalu keluar dari burit presiden, jangan dimakan. Kenapa? Batu marin. Bisa jadi batu marin malah. Makanya siapa aja yang menasihati kita selama itu kebaikan, terima. Yang kada menerima, nah itu menyalahi akhlak Rasulullah. Makanya diberikan bala nih, sakit, apalagi sampai asam lambung gara-gara bala. Ya tadi tetangga ulun tadi umur 19 tahun biar meninggal dunia, mati bujang, kada sempat merasakan surga dunia. Wow, amazing. Saya sudah kawin. Makasih kawin saja. Ujar kabar kiamat setumat lagi. Maag sudah. Ada yang request penyakit apa yang hendak ulun sampaikan lagi? Ini banyak. Maag sudah ding. Apa lagi? Hah? Kita santai aja kalau lah, santai aja kalau lah. Masih jauh ulun rumah. Pian parak-parak sini jua kalau rumah. Apa, Pak? No, kolesterol. Darah tinggi, kolesterol dulu. Biasanya di sini kalau malah yang kolesterol angkat tangan dulu. Ini bujuran. Pokoknya pian hari ini jua harus ampih. Jangan lagi berpenyakit. Amin ya robbal. Ulun ini nah, sebulan aja yang diponis oleh dokter apa namanya nih, saraf kejepit, sekalinya ampih wahini nah. Ulun jakanya ceramah kawa sampai sejam 2 jam, alhamdulillah. Cuma karena pian menjulungi kursi, paksa ulun ke kursi. Menghormati pian gitu nah. Bujuran ulun kemarin di Pulang Pisau 2 jam ulun ceramah berdiri tahan. Biasanya kada tahan, dapat sudah ulun ilmunya kan, kawa maamalakan. Kolesterol itu pian bisi anak buah lah, Pak? Banyak lah. Anak buah yang pian gaji kah atau anak buah bujur? Anak buah bujur. Pian ini bisi gawian, Pak ai, tapi kada dibantuinya. Bujur lah, Pak? Lalu pian kapikiran, sakit hati. Bujur lah, Pak? Kepala KUA Gunung Timang. Pantas saya kepala KUA. Banyak banar bisi anak buah. Seekong.